Praise the Lord, hallelujah. Isor laga bacha khan, aji bi ekta kotha eke logote reasoning kuribo koi kena ahise de. Isor khushi napa laga ekta ki ase, etu janani ekta di dibo. Apni khan, ami khan bhabna kuri sabole lage, church leaders khan, elders khan, etu apni laga suku laga age te hoa ase koile toh, etu toh completely ekbar bar rukhai dibole laga ase. Ami khan programs khan, events khan, alag alag program khan loi kena ahi kena ami khan church hall bhitor te para loi thake. Etu entertainment ase koi kena mota khan maiki laga kapra lagai kena pulpit te na uthibole lage. Mota khan maiki laga makeup khan lagai kena pulpit te na uthibole lage. Maiki khan mota laga kapra khan lagai kena pulpit te na uthibole lage. Etu Isor khushi napai. Isor pra mota toh mota banaise, maiki toh maiki banaise. Aro ketia ami khan etu kotha namani kena maiki laga kapra lagai kena pulpit te uthibo, thamasa kuri ase koi kena, manu ke entertain kuri ase koi kena eneka kuribo. Etu toh ekdam bia laga kotha ase de. Isor laga face te thapar maria nishina ase de. Etu pra ami khan etu hoshar kuribo. Church building bana toh Isor laga naam mahima kuribole nimite, Isor laga naam unja kuri dibole nimite, Isor ke bhoi kuri kena ahi kena tai ke worship kuribole nimite etu church hall toh bana laga ase. Etu nimite juntu jaga te eneka hoi kena thiki ase, etu toh completely ekbar bar rokhai dibole lage ase. Kintu etu toh Isor khushi napai. Apuni prithibi sob ke khushi kuri di kena Isor ke mon dukh kuri dise koile toh tate apni ki labh hobole ase? Ami bi eku labh nahobo, apni bi eku labh nahobo. Etu pra ami khan manu, man pleaser nahobo. Manu khan tali baja etu khushi napabo. Hoile bi Isor pra khushi paise koile toh etu hi ase de. Etu pra Isor laga bacha khan ami khan rightfully Isor laga age te thik thakibole lage ase de. Etu pra aji Isor khushi napa laga prithibi te sai kena Isor khushi napai kena thakia, Isor mon dukh hoi kena thakia laga etu ekta janani di ase de. Ajikali prithibi toh bishi letera hoise, lesbian khan, homosexual, transgender khan pra bhorta hoi jaise. Etu khan toh Isor ke ami apni laga creation toh khushi napai koina declare kuri kena action te pra janai dia manu khan ase. Ami khan Naga manu khan toh eneka nahobole lage de. Biswasi kuri ase koile toh Isor laga kotha manibole lage. Etu pra ami khan, Isor pra ami khan ke kineka create kurise, tate pra hi satisfied hoi kena, khushi pai kena, Isor laga naam mahima hoi jabo, kuri thakibole lage ase. Etu pra aji etu Isor khushi napa laga ekta janai dise, apni khan dikhi ase koile toh completely ekbar bar rukhai dibole lage ase, Satan laga kam toh koi kena, Jisu laga naam te hi apni khan sob bi ashirwad pai jabi koina pratna kuri di ase. Amen.